Díomh gach aine agus fáilte go dtí an Colombia! Beidh mise ag caithfh 6 seachtain sa tír áling seo ag dul ó thuaig ó theas i ngach áit anseo sa Cholóim, so tarlám agus cí cábhail mé ag dul sa tír even seo. Fáilte arás roimh cát an áit agus méid taistil timpeall Mheiriceá theas. Thosaigh mé mar réimse anseo i gcathair chultúrtha Cali, baile dúchais an salsa. Is áit úntachaí chun tú féin a chuma i gcultúr na Cholóime agus ceachtainna domsa agus tumadachas teanga ag éirí níos catíonta. Thug mé féin agus mo bhúcail éidean trosisiúlóide anseo a thug léargas dúing ar stair chasta na cathrach seo. Sa látá nóbhaim tá Cali a bhfad níos sábháilte de chuirteoirí agus is críoláir a lína sráida, beer agus caféanna fashionanta í. Tar éis Cali, bhí sé an ann busa ága Salento, an áit a bearlumm sa Cholóim ar fad agus armáile ar feadh seachtainna ionláine. Lonatha na áird chríocha ar giúlta na Cholóime, sí Salento príomhchathair café na tíre. Déad fá rá go bhfuil an café is fearr ar domhan ann. Ceann de na príomhghníomhaíocht daoine tríal a bhaint asta anseo ná tros ar fearm café. Thugar mar cuairt ar Entre Bosques, díreach taobh muid de Salento agus damhlíomar gach rud faoin prósas café anseo sa Cholóim, chomh maith le blaise café a bheith againn. Ní éadach fiú an bháisteach na rairceanna úntacha ar an tútha glas a cheilt. Ba is Salento freisin a bhuineamar tríal as gach cinál bia Colóimach, arepas, seachláid teile cáis agus súcána siúcras an áireamh. Tá go leor bialanna úntacha ann freisin chun bia ón iarthar all, mar shampla brunch, déanann siad lonta pacáilta freisin de na tros lé gnóthacha sin. Tá baile Salento féin thar a bheith áling. Cuireann na bhfoirgneamh bhána le fanóga agus dóirse péinteála cuma pictiúrtha air agus léiríonn na rairceanna timpeall an bhaile seo cúlra áling na sléite. Bheadh sé éasca lá a chaithfh ag fánaíocht timpeall sna caféanna ag brathnú ar dhaoine agus ag ceannach cuimhneacháin anseo. Ar nóig sé an fá a dtugann fuór na daoine cuairtear Salento ná dul ag siúlóireacht ag nglann Cocora in aice láimhe agus cuairt a thuirt ar na crainn palma is airde ar domhan. Chun é seo a dhéanamh, faigheann tú na díopanna seo ar a dtugtar Willys ón bPríomh Cearnóg. Molling dul ann go mbeadh ar maidin. Tá an tros amach cóspraúil agus cóáling agus an sin nuair a thrisin tú tá lúb 5 km déag ann ar féidir leat a thógáil a thugann tríd an dufer agus amach ag bara Cholóim Cocorathú leis na crainn palma go léir. Tá seach bóthar ar an mbealach a thuairthaigh chuig tearmann dor daon tú. Fuair mé amach go raibh sé seo fiúntach mar tá na haon tríochta seo thar a bheith mealltach.
Tá an dropa ina dhéagnador déin géir agus dachar, ach is fiú go mór é nuair thrisin tú an bhfear. Tros lei eile nach raibh cóca tianta a rinnemer ná ceantar níos fuide I géin agus níos deise fós ar dúchtar le carbonera. Is ceantar gan villa é seo sa chuige bhéaldorais Cholóim. Tógann sé na huaireanta ag tiomáint tríd an dufer sa 4x4 seo chun an áit seo a thrise, agus mar sin má haonn sé cosúil le fíor achtra. Tá an ceantar seo sa bhálta de throsóirí le hart ar 9 mbliana anois ach amháin. Bhí roiarc a going ar dús ach gan bhfuil scapna scamal go léir chun na crín palma céir seo a eicáil. Tá 100 uair níos mó crín palma an seo ná in ghleann Cocora. Ba haithí speisialta é taistil trí ceantar tútha na Colombia, búla leis na daoine a bhí na gcónaí an seo, agus an lá a chríochnú ag roinnt tobar the termacha, agus béidir gur bhí seo an lá a bearlam sa Cholóim ar fad. Ó Salento, ba thros bus eile go Bogotá príomhchathair na tíre a bhí ann. Is minic a dhéantar neamh-ard ar Bogotá mar ceann scríbe agus tosaíonn nó críochnaíonn go leor daoine a gcuid ama sa Cholóim an seo gan mórán seans a chuirt dó. Tá sé bhad níos fuaire ná cuid mhór den Cholóim, mar go bhfuil sé ard is sléite na handléas ach bhain mé an taitneamh as na cuid ama an seo. Cha mise agus éidean ar gúig láhearnacha an seo. Bhí mar tuirseach tar éis ar dros ar fad agus theastig uing é a thógáil go bog. Ba chathair úntaach íseo chun é sin a dhéanamhinte le ferganmh il data altracht cholínach bia úntaach agus go háirithe rogha caifé. Tá caifé anatóir an seo agus is léir go bhfuil sé de ard chaidáin. Rinnemer trasisiúlóda den Scott eile agus thugamar cuairt ar Muséum Botero ag taspáinte líana ón ealaíontóir Colóimach Fernando Botero agus ealaíontóirí cáiliúla eile. Ba chuairt cultúrtha den Scott í an Muséum Óir Freisin, ba bhealach úntaach é chun foghlaim faoi mhíntar réamh Columbacha sa cheantar. Ba é mo gníomhíocht is fearlam I Bogotá, cé go raibh an aimseir ina chuine, cuairt a thuairt suas go mansa rat, slíomh ag iar de 3,172 méadar le baisleach ar a bhar.
Is féidir leat cór cabla a thógáil nó siúl suas go dtí an bhfear, áit a bhfeiceadh tú roimh gan sáú ar an gcathair. Ar an drothúir, ní fada in níag dúing teacht bhí bagata clúdathe is scanal ach taithí spríúil a bhí ann go fóil. Tá margaí agus bialanna ag an mar, seo an áit inar bhain méid triail as an bheocht tradiisiúnta darbh anam aromatica a bhí bhad níos láidre ná mar a ceap mé. Leis sin, tháinig lína gréine agus críochnig am mise agus éidean na chéile i America has, ach ní raibh sé in am dom fila ar éireann go fóil. Tar éis tros ima éonar go Panama, dil mé arás go dtí an Cholóim chun bula le a caran níomh agus muid ag fáníocht le chéile trí na tíre. Tar éis tréimhse gearr i Bogotá a rís, fuair bus go naomha agus tros i jeep go dtí an baile beag tradiisiúnta Villa Vieja. An cúis a bhí going, cuairte thuairt ar ásach Tatacoa. Ó Villa Vieja is féidir le tiománaí is treoirí a osú i tuk-tuks, chun tú a chuirt amach chuig tíreacht os réalach seo den lá. Ní fásach é Tatacoa in áiríre, níl ar an ither ach an dat darach bríomhar seo. Tá Tatacoa acmathe mar arís hirim tropicach in áiríre. Tharla sé gur séasúr na báistí a bhí ann don ceantar seo nuair thugamar cuairt air, ach bhí sé fós suntasach. Rinneamar roinnt siúlóide chunna cumar ling snámha nádúrtha agus fiú glaisimar bhíon cactus. Mucho gusto, chiquita, sí, Tatacoa. And it's fermented with the cactus fruits. Santa. Lá fada taistil eile bhí ann an ládar gcionn ar tuk-tuk agus bus go Medellín, cathair faoin bhlá atá anna tóir uirthi i measc fánóirí digitacha. Bhí sé seo a bhfad níos iarthaí ná mar a chunig mé sa Cholóim go dtí seo, is dóiglam. Bhí cócraachta ó gach cearan den domhan ann agus an irid sin tithe tarna agus clubanna. Bé Medellín an ceann scríbe ba bhótóir a thug mé cuairt ar sa Cholóim. Caithfidh mé ará nóir bheith an ceann scríbe a bear lum, ach bhí sé sa múl trasóirí ón Cholóim agus ó tíortha eile de Mheiriceá theas a fheiceáil ag tuairt cuairte ann comá leis na Chorpaigh agus na Meiriceánaigh chuaigh. Ach tra caithfidh tú a dhéanamh i Medellín nó sin a dúradh lingerénos ná cuairt a thuairt ar comúna a 30, ceantar na 6 ceantar déag i Medellín a bhí ina lár faointa forréigean agus cuireachta a bhain le drogaí. Is láthair trasóireachta mór anois é mar gur abhrondálach é. Téann an muoinú anois i dtreo pobal crochachacha, mar shampla, bris dósóirí nó alíontóirí shráda. Bhí an tros seo sa múl, agus bhí sé sprágúla eicáil cé cófada atá an ceantar seo ag dul méid tar éis na blianta beaga. É sin ráta, bhí mothú róthrasóireachta ann cínta. Bhí sé dachar boga in átainna, rud a caithfidh frustrachas a chur ar bhuintear na háta, agus bhothaigh mé nach raibh an leibhéal fás seo in bhuanatha don déanra. Mar sin féin, bhí sé úntaach airgid a eicáil ag dul isteach sa Gallagher seo.
Ní raibh mé ann an mothú Disneyland a bhaintíam áfach, agus cé gur bhain mé an taithne bhas leanfaidh an téama seo araigh inar dros lé an ládar gionn. Is tros lé annacha tínta é seo a dhéanaan daoine ó Medellín go El Peñol agus Guatapé. Arís tá cúis anna bhalla seo. Tá El Peñol cosúil le rud ón intleach Hairga. Tagann an charraigh seo díreach amach as an talamh ar bhealach anna suntasach. Tá breis agus 700 céim go dtí an bar áit le rairceanna úntacha den taxcumar. Iniíag sin cuamar go dtí an baile Guatapé in aice láimhe le haghaidh lón, tros siúlóda agus tros fád. Tá Guatapé cosúla Salento ar staróideag leis na forganmh ildata. Tá sé geal agus cóáling agus arís tá an mothú Disneyland ann agus na slúita trasóirí ag tuairt cuairte lé mé féin san áireamh darnóig. Bhí sé fós ina cuairt anna taitneamhach ná déan mí thuiscint orm, ach bíocha is a gcuid cé có mór is atá an trasóireacht sa cuid seo den Cholóim má tá tú ag pleanáil cuairte. Bhí an trosbád suamhnach agus fuaimar roiach úntaach ar El Peñol. Iniíag sin, chris mar arás go Medellín leis na roiach úntacha seo ar lína gréine thar an cathair. Bhí ar géad stadeile sa Cholóim go thomláin difriúil, deithlíomar go cósta na Caraibe go cathair Santa Marta. Bhí atmosfér go thomláin difriúil an seo. Ó Santa Marta, ghlachamar collectivo mionbhus córáinte in tíre go baile beag darbanam Minca sa dufer. Tar éis Salento, creidem gurb Minca an áta barlam sa Cholóim. Danamar I Mahan aimid ag brathnú amach ar an dufer agus ligamar ar ski ag an lingt snáva agus formar dinéir sa bhrúna hoiga. Tar éis bricfásta slán túil go muchar madan dar gionn bhí sé an ann dul amach ar géad siúlód. Mirador trí seasca a tugach ar agus rinne sé sin go díreach. Thug sé roiirceanna 300 seasca dúing ar sléite, Sierra Nevada, Santa Marta agus ar nóig ar bhuir Charib. Bhí teas agus taisean na dufra díon an seo agus tháinomar ar roinnt feitheadaí agus plandaí sa múla ach bhí an tros ciúin agus síochána lá furfa. Ar an mbealach arás go Minca casamar ar an tearmann áling seo Mundo Nuevo agus bhí lona going ann, bheadh sé seo ina áta chreata le fanacht ar feadh cúpla lá. Lá eile siúlóid eile I Minca I nómh chuig roinnt asanna. Tar éis bricfásta úntaach eile chur an bia I Minca úntas orainn, ar dús cuamar chuig as beagá túil ar a dtugtar Aida del Mundo. Fuair agus uair nua rinne sé go leor maithe sa dúing trí muid a cumad fuair solanneachmar suas go Cascadas de Minca le haghaidh snámha eile. Tar éis bricfásta blasta eile ó Minca, bhí sé an am collectivo a thógáil ar raibh go dtí ar géad ceann scríbe eile Palomino.
is áit spéisiúil í Palomino. Cúis éigean má híonn sé níos cosúla le baile san áide thirthas ná leis an Cholóim. Tá bialanna agus tithe-torna suamhnacha, yoga, folcadón fuama agus choréalacha cnasatha fáil. Tuisc go bhfuil an baile culata seo ag bun sléite Sierra Nevada anois ina bheice de hippies agus de haistálacha chomhrónacha a réin. Ina knowing an atmosfér nua íseach seo nó beidir mar jouler, tá atmosfér anna jas I Palomino. Is áit úntachaí chun de scí a ligint an trá nó cos linge. Chunnig mar éirí na gréine trá madan amháin agus ina dhéag sin rinnemer yoga agus deithimar bías lán túil. Sé siúlar an trá an príomh gníomhaíocht an seo. Ní féidir leat snáb san ága mar jouler rothna chun tuairteacha, ach má leanan tú ag siúl joigh tú an counter ina múlan abhainn Palomino leis an bharga. Is gníomhaíocht chatínta í fadánú sios an abhainn seo. Bhí áthas an tuma san abhainn fuair agus taitneamh a bhaint as an míamara uair I gceann de na bialanna cos trá. Éireas I Colectivo eile, tá taistil timpeall cósta thuaidh na tíre saor agus éasca agus thuirsimar counter a dtugtar costeño. Tá sé seo díreach siar ó Forc Náisiúnta Tayrona, thart fiche nóméid glúisrothair ón Malacca seach. Ronig níomh agus mé féin an ihe ribh agus taréis gcuid ama I Tayrona a chathamh an seo ag Masaya Beach Club. Bhí sé có-áling agus ní raibh sé déir an éachar, agus bhí sé díreach an trá, áit a chunigh mar ceann de na lína gréine is fearr an dros. An bhadan dar gcionn chu siamar go muchar madan chun glúisrothair a thógáil go dtí bealach isteach Forc Náisiúnta Tayrona. Is áit anna chatínta í seo le cuairt a chuairt uirthi I dúsgart na Cholóime, mar is ann a bhualann an dofar leis an bharga. Bhí sé cloiste a gcuing ó haistálatha eile go raibh na scuainní olmhór agus go mbíonn sé anna gnóthach an seo, ach bhí úntas taitneamhach uirinn nuair nach raibh ach scuaine gearr a gcuing. Ceapamar go raibh sé mar seo mar thugamar cuairt uirthi san idirhéadúir ag deireadh bhí an bhórta. Chasamar stad arán cáiliúil dtugtar Panaderia Bere áit a bhí uirinn stoppa le haig arán agus sú an Malach. Cé go raibh an taise ord, bhí an siúlód réig agus éasca tar éis nachtrí in Minca. Fuaimar géad léirgas an gcósta lena isce gurim geal agus bhíamar faoi dhiasa. Leis na stadanna rinnemer thug sé thart ar 2 uair cléig an Cabo San Juan a Thrisha. Trá catínta a thuchríomar an ihe caitheamh labba luascáin ag brathnú amach an isce. Rogha mille scéal, bíonn sé anna uair an seo san ihe agus cuéifir. Cé go raibh na roighcanna deas, bholthainn campáil híos ag an trá ina ionad sin agus drapa suas go dtí an puinte áirt le haig éirí na gréine. Bhí a bhfad níos mó áisina sa Forc seo ná mar bhí súla going leis le bialann an láthair agus bialann fiú níos deise ag Playa La Piscina in Acalava. Cachamar an cuid eile den lá ag snáb, ag siúl agus ag brathnú iadúlra, solan neachamar ras go dtí lapacha luascáin le haig lína gréine agus dunéir le cairde nua. Bhíamar in iarda ag leathuairtar éis cuaig bhadan dar gcionn, cé nar codal líamar curarbis na lapacha luascáin, agus nuair a bhris an grian trína scamal bhí sé fiúntach fad. Tar éis bricfásta thosaíomar ag siúil as go dtí an ballachaisteach go suamhnach ag stoppa le haig níos mó snámha farraige agus teagmhálacha fiadúlra an Malach.
Ba í Cartagena cahar starúla na Caraba ar stad deireanach sa Cholóim. Thógamar bus 5 uair léig an seo ó Santa Marta agus thrisimir san ihe le roiarc lán léargas ar dhún San Felipe de Barajas. Tar éis an bricfásta agus cafe, bhí sé an am tros siúlóda dhéanamh. Rinnemer trostin sco an seo a thug forhreathnú cuimseach doing ar Star Cartagena. Tá sé seo ceandas na cathracha is sinna sa Cholóim a cholínig na Spáinnig I 1533 agus a raibh pobal dúchasacha có fada siar le 4,000 roimh Christ. Ba chuid táteach den bhealach trodála chuig na hindacha hir é Cartagena agus tá star chorca aige a bhain leis an trádáil sclábhatha agus leis an fiosrúchán Spánach. Cahamar golóir ama sa ceantar Gethsemane a athriaigh le 5 bliana déag anuas agus atá anois ina bhol cultúrtha atá lán de alína sráda agus de organamh idildata. An ládar gionn cúmar amach ar an bharga go Hilán Rosario, ceann de na séad park náisiúnta is dachad an seo sa Colombia. Cé gur lá scanalach a bhí ann, bhí an bád suamhnach agus bhí na roiarcanna ar an galafort agus ar an spéirlína úntach. Fuair ní bhórmar deis dul ar an Oileán iad féin ach rinnemer roinnt snábha agus snorclála timpeall na háite. Bhí an bharga sách garbh agus ní raibh an snorclú chuúntaach ach ní cailligh mé deis snáb sa bhuir carb ar éon nós. Don lá deireanach I Cartagena, thugar mar cuairt ar dhún San Felipe de Barajas, a thógach den 100 uair sa bhliain 1536. Tharla golóir cathanna an seo idir comhachtaí colíneacha na Hórpa. Tá roiarcanna úntach ar an gcathair ón dún agus tá ionad talán faoi halamh ann. Críochtaigh mé le cuid ama sa Cholóim le siúlód uair orga timpeall Valley Sean Valle Cartagena, deire arúnach don cathair pictúrtha seo. Bhain mé an taitneamh as an Cholóim mar ceann scríba, ní seoda bhealach í a hilla. É sin ráite, tá an irid sin forbartha déanta ag an tír le 15 bliana déag anuas gur úntach an rud é daoine a fheiceáil ag tuairt cuairte uirthi mar atá sí. Áit áling le cultúr, star, álacht nádúrtha agus cuitas na daoine is oscailta agus is cardúla I America labanach. Gurb míle maithagwibh as fécant ar an bhíseán seo agus má bhain tú taitneamh fécar na físeán eile I mo thrá America has. Mar is gná, cíigh mé sa céad áit eile sibh.